Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hebaikeu zie 29 tingkum 2024, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Behali Assembly Seat hangge bypoll election bambe ge oppositionme mina hangkat hangkat partyme bau ze du nta nei ze kakeleu de lei, zai opposition gu leadersme kakge aipau lam gene kakeleube pat de lei. Zai nzenai hemamai ge Raijor Dal kiangname bau ne sa ze Assam ge wang rabe tingkum 2026 assembly election ge assembly seat pelane 126 bambe ge penui ne mi ze du herua mak ze nta kam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand State ge assembly election bam rabe suagene Manoj Sinha ne Jharkhand State Congress Working President tabam pungbe gene sau lu ze nzenai hemamai ge BJP ge herua gai di de lei ze kacheu lei. Wang rabe assembly election ge nta ra hangge ticket pei makbe ziegene. Zaine Jharkhand State gu Congress Working President tabam pungbe gene sau lu ze tat tibe peu Manoj Sinha ze Jharkhand gu BJP Working President Ravindra Ray ne nzenai hemamai ge Jharkhand State gu party co-in-charge Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma bambe gene party ge teigu kai de lei ze kacheu de lei. Zai Manoj Sinha ne sa ze pa ne Congress ge tingkum 27 pezai pa nopdui zaine mikdui pa kai de lei ze kacheu de lei. Kagene naka party ge kangguame workersme ze hengeu peibe du ngga de lei. Chipau ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tatew ngau lu ze nchâ ze BJP ge herua gai gu de lei ze sa lei. Zaine Jharkhand ge assembly seat 81 gu wang rabe assembly election bam rabe ze phase kena bam gu lei. Kerukeu zie 13 mai dezaine railangbe phase bam gu, zaine kerukeu zie 20 mai dezaine pakenabe phase bam dai gu lei. Zaine North East State Nagaland Key Road gari mpuiki ge tat tibe ntak mai ge chaumei kacheube helui chî makme gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Pa chaibe ze mâ ga petâu siabe dau ra hangge num mai lei ze sa lei. Chaumei kacheube chi ra hangge policeme ne naka investigation du la lei ze sa lei. Chi kechaipum ze gari kedibe truck kakereibe peu driver ne Wokha Merapani Road, Assam zai Nagaland tat helakbe mpuiki gene tat tibe ntak mai tingna gene ngaudau de lei ze sa lei. Zai Manipur Imphal West District ge tat tibe hechitkeu zie 22 mai ge mâ mâ kela zuabe kau mpuinung menai pe na heleu'mpoine pe ki gene chai di ze ngaudaube lam ge district gu magistrate ne inquiry lu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai district gu magistrate ne inquiry report ze government dage hezie 30 ne lungge pei gai ra hangge kaneu lei ze officials ne nzenai hemamai ge sa lei. Zai chuna ting ge Middle East ge kakleube ziegene Israelme ne penui dei nggum ra hangge Israel kedei ge missiles kecham chambe kapgut kaibe ramme tew nsia ze kappuak ra hangge i kakesangbe laser air defence system pe zi Iron Beam kacheube lu ra hangge kecharangkâng 530 million dollar lupat kai de lei ze Israel kedei gu Defence Ministry ne nzenai hemamai ge sa lei. Zai Egyptme ne hostage nîm tat time benai prisoner kebangme je teihiak ra hangge Gaza ge hereitewbe ze herei hezie kena ne hangge sawai rang ceasefire kaneu de lei. Zai chipau changge Israelme ne Northern Gaza ge Hamas sipaime je nche ze nggi kakdai de lei. Zai chige airstrike tewbe gene mina hang 22 Palestinianme chipau ruage mpuimi nai henapoine ne chai ngki ze chai kakdai lei ze sa lei. Israelme ne sa ze chige penui ne strike tewbe ze Hamas hênamkiangna sipaime je nche ze strike tew lei ze kacheu lei. Zai Gaza ge Israelme ne Hamas sipaime je kanggibe ze tingkum kat peirei tat de lei. Tingkum kat peirei Gaza ge Israelme nai Hamas sipaime kakge hereitewbe gene Palestinianme ziemmena chai chang dibe ze 43,000 peirei chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Israelme ne kepeube ta Gaza kedei ge gut ze Hamas sipaime je tewbe gene Hamas sipai hênamkiangname mina 100 riam ze du nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Hamas hênamkiangna sipaime hangge num gai ze reheuki ge tâtewme staffme ramme ze du mina hang 44 mpeumi je nîm lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Iran kedeime je penui kum rui ze Israel kedei gene hereine limbung hairia Iran kedei ge nggi ra hangge tat ra hangge lang gai bei ze kilometer chang chang tat ka ze Iran kedei gut ze Iran kedei gu sipaime bambe bam zai hereimerua kecham chambe kaikanduibe bam ramme nche ze air strike tew de lei. Air strike tewbe gene Iran kedei sipaime gu mi du chî makbe secret military base ze South West Iranian capital ge airstrike tewbe gene tew nsia ndi de lei ze kacheu de lei. Zai North Korea kedeime ne North Korean sipaime ramme je Russiame je nga ra hangge Ukraineme je Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge lang gai lei kacheube ze NATOme ne du nzenai hemamai ge kesang sing de lei ze rangchi chak kai de lei. Zai Russia Kursk region ge North Korean sipaime ramme je Ukraineme je hereitew ra hangge lang gai nde lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.